Ginjang, disuruh ke bukit tinggi, nyopai ke padang panjang. Disuruh mencari bini, ketujuh lalang seorang. Onde ginjang sawana ginjang, ayo soso sawana soso. Onde apo namola abuang, abuala juriate. 50 nakama buang, nasi yange lagu lay pade. Adi alia kat alingo, alingo tumbal adi ler yang maleh bana de membau. Ango adia lah baun jari. Alu kali kata lingo. Talingo tumbal di ler yang malebana de membau. Sekadang kapau lah kadi gonceng. Adi alia lah kakak niang giliran tadi. 50 indah kapan yang lah 3 tahun tak ababini. Onde ala ginyang, iyo lah soso. Orang ketomar apa? Jinjang malam matigo kayo. Baca ka ama jawab apa je kabau-kabau la tania yo. Sawana ginya. Ayo soso sawana soso. Adi alia la kamato. Mato untuk la mancalia. Koda pe barana caco. Naraca onda kara lambilia. Adi alia la kadaku. Kadaku tengah kabau. Ayo tu ala masuk abe ko di sambo balik. Kalau tu tua onde Allah ginyang. Iyo lah soso. Oya wana sawana oya. Iyo ginyang sawana ginyang. Dia lah ka iduang tunggal ka bawah. Kau dapat barana bingung. Tak cuma peka sawah. Adi alia lah ka gigi. Gigi kunya lah mangunya. Aku mana kajo bini. Amang asuh anak di rumah. Adi alia lah ka dagua. Dagua awal lah gantung. Kau dapat babini capua. Bibadak lah 3 karuang. Genyang sawana genyang. Soso sawana soso. Dia lian anak lutui kunci lah mangunci. Apo juga ka dituntui. Tuonan lah banci. Jadi alia lah kabati. Untuk awataga lah jale indah bapiti. Babini pulo nantaraga. Adi alia kampu kaki rajo lada olu. Sekian lamu indah babini. Alaba galung cekue bolu. Onde ginyang sawana ginyang. Onde ginyang bana mata ci ginyang bana. Onde lenggang bana mata ci lenggang bana. Lenggo mata ci mado kemudian. Sarawalapang mata ci bajulah cabi. Atuntang bakatuntang batuntang badu atarawih. Batumpui tatilantang batang pisang di panje. Jek sagu lah panjek sigang. Ngamange makan jauh tapai. Boleh paku rancak jauh patai. Urang belaki wak bacarai. Abi ubi makan jauh lauk. Korek kanyang makan mangan tuak. Basobok jama apuak sugi sekadang pampok baru. Ayo Allah, ayo Allah, ayo Allah, ayo Allah. Bah, hondo-pondo. Lesipolan, lesipolin, lesipolo. Regaretang sikapuyuk manjarundui jababi buto. Melie nantagayui mengari jakun-jakunyo. Nyeresek sabana licin badapok-dapok darahnya. Batang pinang bagomo di panjeknya. Yode harok mendapek si kaco matung. Hanya pagui are-are. Kakinya melajang-lajang. Ba itu caro mamanje. Bantu karo kana hilatang. Si polan lah salah soni. Tararaunan diatenya. Balambin buni cubada. Sikapuyuk tanjeng kabalo. Lata balik onde ma ince matonyo. Tape bana onde ma pinang tuonyo. Dari dulu wakatokan kan
duang bakar de hati juwo kasih dorong dipangakan sayanglah are dinan punyo kasih dorong ka dipangakan sayanglah are dinan punyo. Bagaimana nomor 1? Mani taburang padang mani sampai nan ke ujungnya manca liek saja udahlah sanang gunung kok pula udah nana punya manca liek saja udahlah sanang gunung kok udah pula nana punya. Adia akan duang nan ranca mani dari de jauh nantikan onde dia akan duang sampaikan kasih pado sumato bapandang ikolah racun dunia. Belok balik ke batang sinurui tapian mandirang mudo. Kau nggak main nggak benda? Iya main ya. Dawan. Ayam main. Main rotul lah.